Tunia hin video thah khat sem kit u tivin. Video chu le jan hi chun eimi Leilon langa kisukha ho ahilou le mun chom chom a kisukha ho, apuikhom nau jeh a phaisung boina ho chu neocha cha chun tuni hi choplop chopphai khan sei ding hi, ti chun ani kihethem u tivin, abula khan sei masat hi na. Tuni hi ajat jat video, jat jat khan sei ding hin, chu chu lai dan na thep diu, na met dan na thep ding un. Abulin khan ti masan hi. Tu hi chu pan pai u tivin thu hung sei tam tapou tin. Tunin amasapen dingin jan hi Leilon langa kona bomb kikap ho chu ahile phai langa hin apu uvin, phai langa apu hi ahile RIMS a hin apu lut ahiuvin. Na RIMS a apu lut ahile Meitei ho hi, Meitei hi hen lang akoi koi hi jong le hita hi boi lah lah a um jeng hin jan hi a chu phaisung khu jeng hi in na. Eimi akisukha thum kipu lut jeh a chu min ipi dinga Meitei te di, ipi dinga amaho laiya hi hung kipu lut hiu ham, amaho ipi dana laiya hung kipu lut hiu ham tia hi amaho hi ka kiho khut in nin pidoh uvin tia hi asei uva. Ahile police ahilou le security force ho toh kinel sang uva hita chu hung kiboi pan hi. Jana chu phaisung chu akisukha numei jong akisukha dimdoh a um hin ihon hetlou vang uva chu. Chuban le U Kengnen nupi ho chu ijat ham khat chu security force hon amat kit ahiuvin na. Amahon umdan chu eimi mi thum kijen ho chu aga suboi got ham ahilou le aga kaidoh got uva amahon bolcha ding ti ham tia hi. Tia hi amaho hi ahin mat ding ahiuvin security force hon. Hichan geiya chu boi ahiuvin na. Chuban le laiya thil khat kisei kit na. RIMS Hospital hi Meitei te a ding bou ahipon. Hiche hi mi jouse a ding ahi. Phung le nam a dinga kisem ahipoi, hiche adamlou jouse dinga kisem ahi tia asei kit ahi na. Chong chu dihna khat um tho ahi. Langkhat a eimi hon na gel khel ahilou le eimi ho gel dan chu hibang nga hi kithuboi la boi ahilou le phaisunga ithi iman u toh, Meitei ten eitha iman u toh, iti dana RIMS a ga kijen thei u ham ti jong chu tampi question um ding hi chu hetsa ahi na, mi gel a chu henge tabang chu igel ding mong mong hi nai. Hijongle umdan chu thil chu min apha ding ahilou le sepai hon min apoh dut ahiuvin. Lamkai ahilou le koi ngoh thei jong hitapon min akiju kha para chu direct a security force hon RIMS Hospital a jot lut pi u hin. Hijeh chun lamkai lang ho amo ding mong um pon chuban le amaho adamlou kisukha ho akimona ding mong umlou ti chu kaga sei kit nom in chuban le Facebook dunga khun ivet kit na le Tiger Road ahilou le lampi kiti hom tunia chun U Kengnen te Tangkhul terrorist ho khat in ahin kapdoh uvin. Ahile hiche gel a lama open challenge abol ahi. Open challenge abol nauva hi na kingap cha lou tutu dinmun a hin chulai a hung uvin kikap to ti ve tia hi min open challenge eibol ahiuvin na. Hichan geiya chu min mite hin open challenge jong eibol thei ahiuvin. Hinla eiho te chun tabang ho hi kibol ngai pon, chuban eiho hin gal ni nei diu inop lou jeh uva amaho kisukha nom lou ahiuvin. Gal ni neilou popo le hin amaho jong tabang chu chan geiya chu pang ngam lou ding, min supporter um geiya chu amaho tabang a chu pao ngam ahilou le tabang a chu hangsan ahiuvin na. Hichan geiya chu min Kuki te hi mun tina hi eijoh thang leuva, mun tina hi eiseiset thau hi tabang chan geiya chu min eibol ahiu ti jong chu iga mudoh thei kit uvin. Tua hung mabana thu hi phat lang sangin aboi lang hi mano cheh cheh ahitan. Chong hi itabang dinmun in tua ahilou le anchang hi hen lang, ahilou le ipi lang hi jong le. Adeh sana Kangpokpi lang hi ima jouse ha ahitan na igel a le, lungdon lungjin um in. Anchang jong lang hi kimu jou be talou. Anchang jong cho ding jong um talou. Thil le lo lam ani ni a kalto cheh, kalto cheh, man tam cheh, tabang ho. Neilou genthei te dinga chu hahsa ding ahin. Tua hi anei te dinga genthei na khopset ahitan. Anei te toh, aneilou te hung kibang bang ahitan tua Kangpokpi lang jong hi. Amaho lang ho itabang hung khosa ding ham, itabang hung dinmun a hung um ding ham ti koima chan khe talou. Chuban le, eiho area bep boi ahipon, Jiribam lang ho boi go thim thim ahi jeh chun, langa kho amaho hin duty hi, asun ajan a hi tabang a hi apo di ti kah le hung boi thei ding ham ti amaho alert khen a um ahi. Alert khen a hi tabang a duty apo, amaho igel a pachat, amaho hin thu hi hung boi teng le hung ikhat sanga ti uva amaho hi advance tah a amaho um ahi, hijeh chun amaho lang ding uva khun, amaho dinga khu boi ahin, langa hung boi nge nge le, eimi la kitam lou, eimi la lhomcha khat ahin, amaho dehset boi dehset diu ahin. Hijeh chun, eiho dinmun u hi, tuti di dinmun a hi, kicha diu dan jong hahsa in, chuban le mi kap diu dan jong hahsa in, hichun ipi bol uva, ipi te ngaito diu ham ti jong koima cha hung khe talou ahin. Hijongle Pathen in aphat phat in lampi hin gong nan tin, aphat phat in hin bol nan tin ti chu ikinepnau ahi jeng e. Tuni video chu choplop chopphai kahin sei chu chichan chu chichan tin, chua chun najahda ding uva kasei doh kha ahilou le kasei khel um le kingaidam u ti o. Ahijongle phat kit dang nile video vin kimuto khom u tivin, tuni video chomcha iga sem thei u chu chan tin tin. Ahijongle tunia dingin hichan chai tange guys.